Di dalam buluah babuluah, dalam buluah talang baduri, di tubuah ado batubuah, di tubuah insan tajali. Balam tobang barabah mandi, inggok di rantiang dahan patah. Nyatokan pandang pado diri, buliah nak nyato adonyo Allah. Anak urang di tanah sirah, ka sawah batanam padi. Ndak bakulik, ndak badarah, itulah diri sabona diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Usikum wa nafsi wa taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah alaiha wa malaikatu ghilazun syidad la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'alu ma tu'marun. Sadaqallahul azim. Malam kini kita pelajari surah At-Tahrim ayat ke-6. Syukur puji kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai malam kini, kita masih diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, nikmat umur, nan kaduo, nikmat sehat, katigo, nikmat kesempatan, nan kaampek, nikmat iman dan Islam masih ado di satiok kito. Islam artinyo selamat. Dapek kito selamat di dunia dan selamat sampai kapado akhirat. Yang kito wiridkan setiap sudah salat, Allahumma antas salam, wahai Allah, Engkaulah pemilik keselamatan. Wa minkas salam, dari Engkaulah keselamatan. Fahayyina Rabbana bissalam, oleh karena itu hidupkan kami dalam keselamatan. Wa adkhilna jannata darussalam, masukkan kami ke surga Engkau tempat keselamatan. Tabarakta Rabbana wa ta'alaita, ya zal jalali wal ikram. Engkaulah zat yang memiliki kebesaran dan kemuliaan. Itu yang tetap kita wiridkan setiap sudah salat. Salawat dan salam tidak bosan-bosannyo kita kirimkan kepada junjungan kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai uswatun hasanah, contoh tauladan yang baik dalam kita menjalani kehidupan kita di dunia. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa zakarallahi katsira. Sungguh pada Rasulullah itu tauladan yang baik bagimu. Siapa yang mengharap rahmat Allah dan hari yang akhir, pertemuan dengan hari yang akhir, wa zakarallahi katsira, mereka zikir kepada Allah dengan zikir yang banyak. Berarti kalau kita mengharap rahmat Allah, perbanyaklah kita zikir dalam menjalani kehidupan kita di dunia. Ayat yang kita baca tadi artinya, wahai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Penjaganya adalah malaikat-malaikat yang kasar dan keras, tidak durhaka kepada Allah terhadap apa yang diperintahkan kepadanya, selalu mengerjakan apa yang diperintahkan. Atau ayat nan kan awak kaji malam kini. Ayat partamo dimulai oleh Allah, "Ya ayyuhallazina amanu." Ya tu namonyo huruf nida. Digunokan oleh Allah untuk kato-kato panggilan. Setiap yang memanggil, ado nan dipanggil. Setiap yang dipanggil, ado yang dipanggilkan. Kalau ibu kito, bapak awak maimbau awak, tantu ado nan kan disampaikan ka awak, dak? Kini lobiah pado bapak ataupun wali nagori, pak bupati mamanggil awak, ado ka disampaikan ka awak. Kini lobiah pado bupati yang mamanggil kito. Apo yang dipanggil? Yang dipanggil deknyo orang-orang beriman. Apo itu iman? Ulama manyampaikan, partamo, iman tu at-tasdik fil qalbi. Berarti iman itu urusan hati, akidah namonyo. Akidah itu hurufnyo tigo, alif, o, dal. Artinyo duo buhul tali yang telah disimpulkan. Itu yang iman. Kemudian, wa iqrar bilisan, diucapkan dengan lisan. Akidah, iman namonyo akidah. Kalau kita ucapkan, lah beriman awak kepada Allah, apo nan kita ucapkan pertamo? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rukun apo itu? Islam nak? Berarti iman, kemudian Islam, diucapkan Islam itu adalah syariah. Syariat namo dak? Nan tampak. Syahadat tampak, solat tampak, puaso tampak, kemudian zakat tampak, haji pun sakampuang kito mantarkan. Wahai orang-orang yang beriman. Itu kemudian iman tadi fil amali yarkam, beramal lah anggota tubuhnyo tadi. Kalau lah betul imannyo. Kemudian mano nan dahulu, iman pado Islam? Batanyo mo ka apak-apak, ibu-ibu. Kalau sacaro syariatnyo dahulu Islam. Kito lahia di lingkungan Islam, ibu bapak kito Islam, mamak awak Islam, wali nagori awak Islam, dulu Islam syariatnyo. Tapi kalau sacaro hakikatnyo, dahulu iman. Apo nan iman tadi? Dibenarkan dek hati awak. Menyaksikan Allah kito. Bilo kito beriman kepada Allah. Ako kaji awak syariat hakikat dak? Kalau syariat dulu Islam. Kalau hakikatnyo dulu iman. Di mano kito beriman dulu kepada Allah? Dalam surah Al-A'raf Allah menyampaikan, "Wa iz akhaza rabbuka min bani Adam, zuhuruhum zurriyatahum asyhadahum ala anfusihim, alastu birabbikum qalu bala syahidna." Ketika Kami kumpulkan anak keturunan Adam, kata Allah, Kami minta kesaksian terhadap ruhnya, jiwanya. Tiada adakah Aku yang Tuhan kamu? Dijawab dek ruh kito samo-samo di alam arwah, qalu bala syahidna, sungguh benar nyata menyaksikan kami. Tapi lun ado awak batubuah katiko itu. Jadi tu dulu iman pado Islam sacaro hakikatnyo. Jadi, ikolah nan kito ulang babaliak. Pengajian itu bukan kito mambuek iman yang baru, tetapi untuk menumbuhkan iman nan lah ado. Kecek Nabi, "Jaddidu imanakum, aktsiru min qauli la ilaha illallah." Perbarui-baruilah imanmu dengan berkata, "La ilaha illallah." Alai Quran itu. "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Surah Muhammad ayat 19. Apo nan kito pelihara di situ? Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu. Nah, awak caliak diri dulu. Bapo caro mamaliharo diri dari naraka tadi? Peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Manonyo nan diri tadi? Dak tahu di diri, Pak, dek Apak, yo, angkek awak dak, awak nak bongi dek. Nah, dak tahu di adat, Pak, dek Apak, yo, awak nak bongi. Padahal awak kadang yo dak tahu di diri, kadang awak dak tahu di adat. Ado ompek namonyo, partamo syariat diri, yang kaduo tarekat diri, katigo hakikat diri, dan kaompek makrifat diri. Syariat diri namonyo tubuah nan kasa. Apo undang-undang syariat? Dapek dicaliak, dicium, diraso dengan kulik, dengan dagiang, itam, putiah, harum, wangi. Itu syariat namonyo. Bapo banyak asal kajadiannyo tubuah nan kasa ko? Ompek dak? Iyo lai ompek. Apo-apo nan ompek? Api, angin, aia, tanah. Api manjadi darah dek kito, angin manjadi urek, kemudian aia manjadi tulang, tanah manjadi dagiang. Api bukan api, malainkan darah pado kito, tampek tajali sifat Allah nan banamo Azim, kabasaran maknanyo. Angin bukan angin, malainkan urek pado kito, tampek tajali sifat Allah nan banamo Qawiyun, kuat maknanyo. Berarti urek tu nan manguatkan awak. Aia bukan aia, malainkan tulang pado kito, tampek tajali sifat Allah nan banamo Hayyun, hidup maknanyo. Kalau dibaokan zikir dek imam, "Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah," apo awak jawab? Hayyun maujud, hayyun baqo, yang hidup dan yang nyato, yang hidup dan yang kekal. Ha, tu awak jawab tu. Dagiang bukan dagiang, malainkan tanah. Tanah bukan tanah, malainkan dagiang pado kito, tampek tajali sifat Allah nan banamo Hakim, kokoh maknanyo. Berarti dagiang itulah yang mengokohkan tubuah tadi. Nak asa siang bak ari, nak nyato tarang bak bulan, darah bukan darah, malainkan api dahulunyo. Dari mano tarabik api? Dari puncak Nur Muhammad, huruf mim lah hurufnyo. Nah, hati-hati dengan mah. Urek bukan urek, malainkan angin dahulunyo. Dari mano tarabik angin? Dari dado Nur Muhammad, huruf ha lah hurufnyo. Tulang bukan tulang, malainkan aia dahulunyo. Dari mano tarabik aia? Dari pusek Nur Muhammad, huruf mim lah hurufnyo. Dagiang bukan dagiang, malainkan tanah dahulunyo. Dari mano tarabik tanah? Dari kaki Nur Muhammad, huruf dal lah hurufnyo. Mim ha mim dal. Apo deh? Muhammad mokironyo. Berarti asal kejadian tu disampaikan dek ulama, "Al-insanu a'lamun saghirun." Manusia itu adolah alam ketek. Di alam nan godang tu ado api, ado angin, ado aia, ado tanah. Di alam nan ko nan ketek ko, api ado, aia ado, tanah ado, angin ado, batu lai ado di awak. Batu ginjal ado di kito lah, batu empedu, lengkap di awak sadonyo. Langik ado, lauik ado di awak, tujuah lautan nafsu ado di awak tadi. Wa fihi thariqal haq, di dalamnyo ado jalan menuju kebenaran. Ah, ko ni di dalam ni kito baiki dulu. Apabila lah baik yang di dalam tadi, yang di lua kan baik. Apo kecek Nabi? "Ala fil jasadi ibni Adam mudghah." Ketahuilah, dalam tubuah anak Adam tu sagumpal darah. "Iza salahat, salahat jasadul kulub." Apabila lah baik yang sagumpal darah, baiklah anggota tubuhnya tadi, amalnya. "Wa iza fasadat, fasadat jasadul kulub." Apabilo rusak yang sakapal darah, rusak perbuatannyo, amalnyo. Ala qalhil qulub, ketahuilah ia adalah hati. Qad aflaha man tazakka wa zakarasma rabbihi fasalla. Siapa ni untung di situ? Sungguh telah beruntung orang yang mensucikan hatinya. Apo hati nan suci deh? Dak ado hasad leh, dak ado dendam leh, dak ado nan lain, dak ado sombong dinyo leh. Bisanyo mamaafkan, tu nyo hati nan suci tadi. Wa zakarasma rabbihi fasalla. Mereka mengingat Tuhannya, baru ia mendirikan solat. Tu nyo namonyo tubuah nan kasa tadi. Di tubuah nan kasa pertamo, yang kaduo dinamokan tarikat diri, namonyo tubuah batin. Apo tubuah batin tadi? Hati. Hati namo dak? Jadi, bakpo je nyo pitata Minang, di dalam buluah babuluah, dalam buluah talang baduri, di tubuah ado batubuah, di tubuah insan tajali. Balam tobang barabah mandi, inggok di rantiang dahan patah. Nyatokan pandang pado diri, buliah nak nyato adonyo Allah. Anak urang di tanah sirah, ka sawah batanam padi. Ndak bakulik, ndak badarah, itulah diri sabana diri. Artinyo ni sabana diri tu ndak bakulik, ndak badarah. Cuma pambaluik inyo harus paralu kulik, paralu darah. Kalau kulik kito lah mati, lah diboli dek urang. Kulik jawi dimakan dek urang, digulai dek kawan, kulik kito ndak laku dek urang lapak. Ah, ndak ado guno, takuik kawan deh. Jadi, tarikat diri artinyo hati. Ka hati tu lah ditumpahkan namo Allah. Apo namo Allah nan ado di ati kito? Kasih lai ado di awak? Lai dak? Sayang? Lai. Latif namo Allah tu. Namo Allah. Lembut, lai ado lambuik di awak? Kore 20. Dikutumpahkan namo Allah ka hati kito tadi. Tu disabuik dek ulama, qalbun mukmin baitullah. Hati orang beriman itu tempat bertahtanyo namo Allah, tampek manyabuik namo Allah. Ah, jadi koto no di dalam Allah ni, dak? Munazzahun jihadisit nyo suci dari nan marah. Dak di ateh, dak di bawah, dak di kiri, dak di kanan, dak muko, dak di balakang. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wallahu bima ta'maluna basir. Dia Allah bersama kamu di mana pun kamu berada. Dia Allah melihat apa yang kamu kerjakan. Apo nan basamo awak? Sifatnyo tujuah diagiahkan ka awak, ma'ani namonyo. Sama, kudrat, basar, kalam, hayat, iradat, ilmu. Ah, tu dititipkan ka kito. Jadi, kalau zikir kito di tingkek kolbu tadi, ismun zat namonyo, apo zikir awak? Allah, Allah, Allah. Lai pandai kito zikir itu? Pandai awak tu, kalau zikir syariat, kito cibuah satangah jam tu lah ponek goman itu. La ilaha illallah aja lah, ponek goman. Tapi kalau ismun zat, Allah, Allah, ko dak ado banti ko. Tetap bisa dilakukan. Yang katigo, hakikat diri, itulah ruh, ruhani namo dak? Kalau iko apo namonyo? Jasmani. Nah, kalau ruh tadi ruhani namonyo. Kamudian, makrifat diri itulah sir. Sir apo deh? Lai dapek dicaliak. Disirkan bismillah dek si anu, ati diketek nah, dak? Artinyo, dak bisa dicaliak nan sabana diri tadi. Di balai-balai Samsu Kamarullah, putiah jaraniah aluih, aluih nan indak barsisia, putiah nan bukan bakotoran diri aku sandirinyo, dibayang di kapalo jantuang itu. Ah, tu dak buliah itu tu. Inyo ado di jasad kito, maliputinyo sakalian tubuah, mamanuahi sakalian runggo, dari rambuik nan sahalai sampai darah nan satitiak diliputi dek nan sabana diri tadi. Indaknyo di dalam tubuah, bukannyo di lua badan, artinyo tajalinyo ka situ. Tu lampu tu lain obe mano nan cahayo ni deh. Nah, kan dak obe awak dak? Di koto lampu nan bacahayo di 4 kilometernyo, di bingkian, nah, dak ado cahayo lampu lah deh. Nah, berarti Allah itu tajali sifatnyo kapado satiap manusia. Apo nan dipanggia situ? Wahai orang-orang yang beriman, jagalah, buliah jadi, peliharalah dirimu. Nah, baa caro mamaliharo diri nak jadi dipanggang dek api narako bisuak? Harus kito perbanyak berbuat amal kebaikan salamo di dunia. Ah, kalau dek urang lamo apo yo, karajo suruah bontin toga kan tu yo dak? Nah, kako kerjakan yang disuruh, berhentikan yang dilarang. Mangakok yang disuruh ko mudah dek kito ko. Ah, tapi mambontin yang dilarang ko agak sulik dek. Nah, si anu dio kurang elok engkau. Ha, tu kadang dek awak. Apak-apak dek do pagunjiang deh. Pagunjiang apak-apak kadang ibu-ibu, ambo malam kini malah agak ibu-ibu. Banyak nan pagunjiang kami laki-laki, jan otai dak deh. Jadi, menjalankan yang diperintahkan Allah masih mudah, tapi meninggalkan yang dilarang ko sulik dek awak ko. Baa dek sulik dek kito yo? Kito dak sadar sedang dipandang Allah. Kito dak sadar sedang dilihat Allah. Kalau dicacek dek awak tu pasang granit nan di teras musajik kito tu, ha, lai granit dek awak cacek deh. Tukang nan bacacek tu. Awak cacek pasang granit itu berarti kito mancacek tukang. Kalau awak cacek manusia, kito mancacek sapo deh? Mancacek Allah. Pupualah sumbayang, Allah cacek je. Ha, lai ka dapek ka raso deh. Ha. Awak datang je ka rumah inyo urang ni, awak dah bacacek je, lai ka dapek raso dek kito. Ah, itulah yang kito usahakan, berusahalah meninggalkan apo yang telah dilarang Allah. Ambo nan tukang ceramah, tukang kaji ko dak, banyak doso ambo tu, Pak, Bu, Ibu. Dak labiah hebat nan tukang sampai pado nan manonga ko. Tapi kito samo-samo berusaha. Nan tugas apo? Ambo apo? Tawasau bil haq, berwasiat dengan kebenaran. Tawasau bis sabr, dan berwasiat dengan kesabaran. Ah, itulah tugas. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu. Di mano nan keluarga? Kalau keteknyo keluarga itu awak barumah tanggo, anak saboleh dak? Tambah ibu bapak duo lah, apo nyo ado? Tigo boleh. Tigo boleh. Buliah diartikan keluarga itu urang saakidah jo awak. Nah, contoh lah, dak? Keluarga besar Muhammadiyah, kan itu, dak? Berarti suatu perkumpulan, berarti termasuk keluarga. Kalau kito yang keluarga awak, siapo? Nabi Muhammad dahulu, kemudian umat Muslim, Islam, keluarga kito. "Innamal mu'minuna ikhwatun," kecek Allah, bahwasanya orang beriman itu bersaudara. Kito lahir dari rahim yang satu dulu asa kajadian awak. Dari rahim siapo dulu? Hawa. Ha tu, ru tu, dak ha deh, kalau ha tu nafsu tu. Hawa. Apak kito siapo dulu? Nabi Adam. Dari situlah bakombangnyo kito tadi. Mungkin awak nan kini samo lado lah buah-buah ujuang, alah pendek-pendek lah. Kalau nan buah capang ni ka godang-godang saketek eh. Dari situlah asal keturunan manusia seluruhnya. Jadi berarti peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Ah, lah ado neraka deh. Lah ado neraka, Bujang? Hah? Ah, kayo bedo itu alun ado dek awak neraka deh, dak? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yaitunya orang-orang yang beriman kepada yang gaib, mendirikan ia akan salat, menafkahkan sebagai rezeki yang Kami berikan kepada mereka. Apo nan gaib itu? Sesuatu yang ado tapi dak bisa kito caliak, tu nan gaib. Malaikat maut dak bisa caliak. Kini alun leh. Lah ka mati kito sok dibukak tiro gaib tampak dek awak. Allah lah bisa caliak. Nah, gaib itu, surga neraka, gaib. Itulah yang iman. Iman ka Allah, iman ka malaikat, iman ka nabi, iman ka kitab, iman ka hari kemudian, iman kepada takdir baik dan takdir buruk. Berarti sesuatu yang tak tampak tapi nyo ado, itulah yang gaib tadi. Bak po manyatoan Allah dek kito? Ha, tu nyo kaji awak tadi. Balam tobang baraba mandi, inggok di rantiang dahan patah. Nyato lah mamandang ka diri, nyato dek awak adonyo Allah. Lah nyato mandang ka diri dek awak. Diri di mano dipandang? Dipandang bagian nan lua lah nampak kuasa Allah tu, awak tu. Uban lah mulai nyo bertabur, mato lah mulai kabur, gigi lah mulai gugur, jangek lah mulai kendur, duduak lah katuju munjur. Nah, yo manti munjur mak-mak dek dak? Lolok mano dimakan katuju bubur. Lolok lah bansua ka dapur. Po dek ka dapur lolok lah. Anak padusi tigo, kamar rumah tigo je. Buek gitu rumah kenek balakang je. Ah, tu je tu nasib kami laki-laki ko di Minangkabau. Kalau dulu apo? Sakatiko keteknyo lolok di surau, lah godangnyo pai marantau, di umah pokoknyo manompang, di umah bini samo jo abu tatunggua. Kok lai kayo disanjuang-sanjuang, kok bansaik di urang. Ah, tu nyo malang kito saketek dak? Ah, jadi sangko awak nan punyo umah dibuek di rumah ni, dak awaknyo tu ni. Suruah nak pai tingga rumah tu lah. Ah, kito baliak badan ongkong je ka rumah. Tetapi bak po, kito harus memberi kapado anak. Jadi kalau kito berusaha di dunia, jan diarok untuk di awak. Tujuan awak untuk siapo? Untuk anak. Nah, kan itu dah awak dak? Jadi, ah, tu. Keluarga harus dijago. Apo caronyo? Ajarkannyo, sampaikan ka anak tadi. Semakin canggih dunia, semakin rusak anak-anak awak. Kalau samaso ambo dulu, paralu pai main ka kawan ka kodai. Kalau kini anak-anak kini 3 ari dalam kamar sorang, lah ado HP, lah ado rokok, lah situ lolok. Jadi semakin rusak. Di HP tu hukumnyo makruh. Kalau talotaknyo di urang baik, yang baik-baik yang akan dicaliaknyo. Talotaknyo di urang tidak baik, yang tidak baik yang akan dicaliaknyo. Hati-hati kito dalam mempergunakan alat tadi. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Bapo banyak tingkek neraka tu? Bapo banyak, Pak-pak, Ibu-ibu? Tujuah dak? Kito caliak yang mahuni neraka jahanam ko nan partamo. "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'ami bal hum adal. Ulaika humul ghafilun." Ah, tu nan mahuni neraka partamo. Kami lemparkan, kata Allah, dari golongan jin dan manusia, mereka mempunyai hati tapi dak paham jo ayat-ayat Allah. Dak paham. Apo nan paham ni deh? Ilmui, setelah diilmui, ado paham, setelah dipahamkan, diamalkan, kemudian didakwahkan. Kito mambawa onda awak, mati tangah jalan lah. Ah, dak tontu dek awak, den rusak. Dibawa ka bengke, karburator lah kumuah, Pak. Ah, tu nan paham namo. Di siapo nan mahuni neraka jahanam? "Walahum a'yunun la yubsiruna biha." Nyo punyo mato, tapi dak dicaliakkan kapado tanda-tanda kebesaran Allah. Lai pandai kito mancaliak tanda-tanda kebesaran Allah. Sirawik sirancung kalam diambiak ka balarotan, satitiak jadi ka lawik, sakapa jadi ka gunuang, alam takombang jadi guru. Lai pandai kito baguru ka alam. Batolu ayam awak lah, ayam bangkok. Baru batolu di ayam, kalau kito pocah tolu di, apo nampak awak situ? Ado kuniang, ado putiah, ado pusek di topi. Diorami dek induak 20 ari. Apo nan ka darek situ? Anak ayam. Lai ado je kuniang ni lai. Tolu itulah nan nampak itu, ukuran tubuah nan kasa. Anak ayam tu nan diri. Kalau lah pai bajalan anak ayam, kasuak palak, kobang lai paguno e talua ayam ni lai. Lai paguno e lai. Compak ajo lai. Barati di talua ayam tu dapek kito mancaliak kuasa Allah. Ako nyo kobang ko. Sampai 20 ari lah ka darek potuak di talua tadi, ayam lah ka darek, anak ayam, lah diturun dek urang punyo, sudah tu nan kobang dicampak lah. Di nan kobang tu lah tubuah nan kasa, anak ayam tu lah nan diri, sabana diri tu contoh lah. Lai dapek baco situ. Kito lai pandai kito mambuek talua deh. Mambuek talua dadar ni pocak manek minyak angek kadang-kadang lah. Dek tu kapandaian awak je. Barati jan talalu apo awak ka kobang ko, ko nyo kobang deh. Tu nyo ibarat anak ayam tadi, kalau lah pulang bisuak nan sabana diri ka Allah, ko kobang ko dak ado apo guno lai. Copek diantarkan urang ka alam kubua. Kok buruangnyo lah tobang, sangkanyo ka tingga, hak bapulang ka nan punyo. Bagantuang di tali, talinyo ka putuih, lai bapogang di cahayo, cahayonyo ka padam. Kok bagantuang di kalimah, kalimahnyo kan hilang. Bagantuanglah di tali taka putuih, di cahayo taka padam, di kalimah takan hilang. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Dak ado dayo dan kekuatan kecuali dengan izin Allah yang Maha Agung. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, walahum a'yunun la yubsiruna biha, walahum azanun la yasma'una biha. Nyo lai punyo talingo, tapi tidak dengarkan kepada ayat-ayat Allah. Kok ado saluang oyak. Urang wirid di masajik, mano ni ami kan? Yo saluang oyak nan ka nami podo wirid, kan, dak? Mano katuju dek awak nongan saluang podo wirid? Ha, kan katuju nongan saluang ni, dak? Buliah pun nongan saluang ni. Tapi katuju dek talingo nan ni. Tanapo sabab bapantun nak dendang ni, abih tujuan dek awak. Ulaika kal an'am, nyo seperti binatang ternak. Apo binatang ternak itu? Kok dak ambo ngoto ni Allah mah, kok bongi-bongi ka Allah mah. Ayam, kuciang, jawi, kambiang itu dak? Tu tang ternak awak. Ulaika humul ghafilun. Mereka itu orang yang lalai, lengah dek dunia. Dak dapek dek nyo leh, pai pagi pulang sonjo, dak dapek dek nyo leh beribadah. Tu nan partamo nan ka muni naraka jahanam. Yang kaduo, yang ka muni naraka wail, ara'aital lazi yukazzibu biddin. Tahukah kamu orang mendustakan agama? Fazalikal lazi yadu'ul yatim. Orang yang menghardik anak yatim. Kalau kito di masajik awak tigo dak? Untuk masajik ciek, untuk anak yatim ciek dak? Berarti kito lah memperhatikan anak yatim. Wala yahuddu ala tu'amil miskin. Dak amuah membantu ka urang miskin. Pai haji lah 10 kali, urang mati tak makan di dakek rumah awak, padiannyo mati tak makan. Haji tu sakali yang dituntut itu. Fawailul lil musallin, neraka wail bagi orang yang solat. Duto ka muak dek nyo. Fawailul lil musallin, allazina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Dan inyo enggan memberi kepada orang yang meminta-minta. Ha, urang minta-minta lah, sogan awak baginyo. Tu neraka yang kaduo tu nan ka muni. Walaupun kito solat, walaupun kito lah haji, tetapi dak diperhatikan anak yatim jo urang miskin, alun betul agamo awak lah, tamasuak kito mendustakan agama. Ha, kayo sulik agamo tu takarak. Kemudian yang ketigo, alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir, kalla saufa ta'lamun, tsumma kalla lau ta'lamuna ilmal yakin, la tarawunnal jahim. Neraka apa itu? Neraka jahim. Berlomba-lomba itu membuatmu menjadi lalai. Balomba apo tu? Dak balomba ka agamo deh, fastabiqul khairat namo. Balomba ka agamo ancak, balomba kapado dunia. Sampai kamu masuk ke dalam kubur. Rupo tibo dalam kubur, ata tingga sadonyo. Sabun mandi dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Sabana buruak nasib kalau lah mati, onda nan rancak dilarian urang. Dibawa onda awak dek urang leh. Haroto dibagi dek urang. Kalla saufa ta'lamun, sekali-kali tidak engkau akan melihat. Lau ta'lamuna ilmal yakin, dengan ilmal yakin. Latarawunnal jahim, yaitunyo neraka jahim. Tsumma latus'alunna yauma idzin anin na'im. Kemudian seluruh nikmat yang diberikan kepadamu akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, bapo kali kito mancaliak yang tak baik sahari tadi, tu diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah tu bisuak. Berarti neraka itulah ado urang yang mahuninya. Ma salakakum fis saqar? Apo yang manyababkan masuk kamu ka neraka saqar, kecek Allah? Ha, neraka saqar tu. Lam nakuna minal musallin. Kami dahulu tidak termasuk kepada orang yang salat selama di dunia. Neraka hawiyah, neraka hutma, neraka sar, neraka sa'ir, neraka saqar, neraka wail. Itulah tempat kembali orang yang berdosa. Aja mintak kito masuk ka surga lah, tak? Tapi terhindar di neraka mintak mah. Apo doanyo? Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah. Bahwa sesungguhnya kami memohon kepada Engkau, ya Allah, ridho-Mu dan surga-Mu. Wa min sakhatika wan nar, dan kami berlindung dari azab neraka-Mu. Ah, kalau lah masuk kito sudah, dak dapek keluar di situ. Bapo dalam neraka? 70 tahun batu dicompakkan, baru sampai ke dasar neraka. Katiko duduak sahabat jo Nabi, Rasulullah, ditanyo dek Rasulullah ka sahabat, "Tahukah kalian dontuang itu?" kecek Rasulullah. Dijawab dek sahabat, "Kami dak tahu, Rasulullah, Engkau lah nan kan tahu, Engkau kekasih Allah." Itu batu yang dicampakkan ka dalam neraka 70 tahun yang lalu, baru sampai ke dasar neraka jahanam. Ah, 70 tahun itu, 1000 tahun kito iduik di dunia, satu hari di akhirat. Ah, bapo tahun agak deh? Ah, tu nyo dalam. Tetapi kini neraka tu hanyo berita tadanga dek awak dak? Ah, kurang yakin awak ni. Bisuak lah sampai kito di dalam neraka tu. Ah, di waktu kan mati, bisuak tu lah nampak di neraka tu. Dibukak tirai gaib dek Allah, tampaklah surga yang akan kito tampati kalau kito bertakwa, juo tampak neraka yang akan diuni bagi orang yang berdosa. Ah, di situ timbul penyesalan bisuak. Tapi sosa di situ dak ado gunonyo lai. Sosa dahulu pandapatan, sosa kudian tak baguno. Labiah rancak kini kito sasali kesalahan awak, dengan perbanyak kito maco kalimat tobat, "Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih." Aku mohon ampun kepada Allah. Tidak ada Tuhan kecuali Dia yang Maha Hidup. Aku bertobat kepada-Nya. Apo bahan bakarnyo? Manusia dan batu. Ha, kalau dongan ayat dari bapak, ibu-ibu tadi dak? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah." Isinya neraka itu manusia dan batu. Ah, bak po dek batu diisi, kan itu nak tanyo dak? Dak kayu balom mano deh. Jadi, partamo sakali isinyo manusia. Manusia nan mano? Manusia berdosa. Kalau manusia bertakwa, nyo dak masuk ka surga, ka neraka. Nyo kalau masuknyo ka surga. Adat di Bodi Caniago, cupak di Koto Urang Paliang. Duniawi kiamat tibo, labu lului jalan basimpang. Ibadah di dunia kok tak ado, alamat badan ka tabuang. Ka mano tabuangnyo? Ka dalam neraka. Tatapi kalau kito kan masuk surga, lampaui dulu sirat. Tabontangnyo di pungguang naraka jahanam, alui samo jo mato podang, alui samo jo buak di bala tujuah, tajam samo jo mato podang. Ah, titi tu isuak eh. Jambatan kampai lah gabiak niti dak? Ah, tibo takuik deh. Apolagi sirat alui. Apo bahayo deh dak? Ambo potang ka Kubang Asau bawirid. Ah, dari apo tu kan ado jambatan di Kubang Asau dak? Apo namo kampuang di ateh tu? Padang Balimbiang, maminteh awak ka Kubang Asau. Bagelek-gelek jambatan ni, nyo jo jan tangguang lai deh. Iyo dak kan tatompuah dak anggak di sirat, iko lah gabiang ni. Ah, ka bapo agak itu? Iyo jo iman bisa kito tompuah itu. Kalau dak kuat iman awak, jan diawak-awak kito ka selamat sampai ka surganyo Allah Subhanahu wa Taala. Isinyo manusia dan batu. Di kalau batu tu balom mano, kalau dipanggang batu lai lamo ko nanguih. Kan angek kan ni dak? Batu. Manusia jo batu yo isi bahan bakarnyo tadi. Lai amuah kito mati sok tibo di naraka lah. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wa la yahya. Orang yang datang kepada Tuhannya mati dalam keadaan berdosa, tempat kembalinya neraka Jahanam, tidaklah ia mati di dalamnya dan tidak pula hidup. Eh, kok masuak ka naraka lah, dipanggang dek api mati kali. Eh, barapi masap lah. Ha. Tu dak koni azab awak lai lah mati. Ha, nyo dak mau mati sok lai. Samakin dipanggang, abih kulik ko diganti nan baru dek Allah. Abih kulik ko dipanggang, diganti nan baru. Sadotik pun dak doh. Kalau maso sakolah dulu babunyi lonceng lah. Teng, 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 tibo kalua main dak? Di dalam naraka dak ado waktu kalua main. Dak ado tampek baranti sasaat pun, sadotik pun. Kalau kito salah iktikad, kekal awak dalam naraka. Ah, tapi umat Nabi Muhammad ni pasti masuak surga dak, Ustaz? Iyo. Kalau lai basahadatnyo. Ah, tapi kalau ado doso tu diondam dalam narako dulu. Nah, dihabiskan dulu kesalahan itu, kemudian dikeluarkan, dimandikan di Talago Hayat, masuk ke surga. Ah, kok dapek onda akanyo jan masuk awak narak. Ilahi nastulil firdau. Wahai Tuhanku, aku tidak pantas masuk ke surgamu. Tu syair tu, syair Abu Nawas itu. Dan aku takut masuk ke nerakamu. Dosaku bagaikan butiran pasir di pantai. Tetapi aku yakin ampunanmu lebih besar daripada itu. Berarti ampunan Allah lah yang kita cari. Wa rahmatan indal maut. Mendapat rahmat ketika mati. Dapek di awak sayangnyo Allah, dapek di awak rahmatnyo Allah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Wahai Allah, berikan kami kebaikan atas agama. Wa afiatan fil jasad. Berikan kami kesehatan badan. Wa ziyadatan fil ilmi. Tambahan ilmu. Wa barakatan fi rizki. Keberkahan rizki. Ado nan batambah tu. Fi rizkina, wah, di mano kan ditonggok nun situ tu. Ha, dak ado tampek nun situ. Wa barakatan fi rizki wa taubatan qoblal maut. Bertobat sebelum mati. Allah wa rahmatan indal maut. Mendapat rahmat ketika masa sudah mati. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Selamatkan kami pada sakratil maut. Wan najata minan nar. Jauhkan kami dari neraka. Wal afwa indal hisab. Maafkan kami ketika berhisab. Ah, tu nan kito usahakan di dunia. Kadang-kadang kito badonga-donga ajo doa tadi, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fi jasadina, wa ziyadatan fil ilmina. Dak ado itu, dak ado tambahnyo nun tu. Artinyo dek caliak dek awak kembali doa itu, ulang caliaknyo baliak. Kalau ado di Quran atau di buku, di kitab-kitab lain, ulang caliak dek awak baliak. Ingat jan salah kito dalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Artinyo isi neraka tadi, apo isinyo? Manusia dan batu. Penjaganya malaikat-malaikat yang keras, kasar. Nah, siapo penjago pintu, penjago neraka? Malaikat Malik. Bapo banyak malaikat yang wajib kita ketahui? Malaikat Malik penjaga neraka. Malaikat Ridwan penjaga surga. Malaikat Mikail memberikan rasoki ka kito. Rakib Atid di kiri dan di kanan awak. Mungkar Nangkir penanyo mayat dalam kubur. Malaikat Jibril memberi, menurunkan wahyu. Malaikat Izrail, ha, Izrail namo lah. Malaikat maut pencabut nyawa. Sabetulnyo malaikat tu banyak, banyak pado manusia, tetapi nan wajib kito ketahui 10. Sadang nan 10 le lecek malaikat maut. Yo, Nabi dak, dah kira. Ha, tu nyo dek Nabi dio bebona kito dek lah nampak kito dek dulu. Kok dak ka Nabi dek umat den sok 10 lah koton ke nyo je. Ha, tu nyo. Jadi, kalau datang kawan ka kito, berarti nyo sadang mambawa malaikat itu. Rakib, Atid. Dicatatnyo amal kebaikan sebelah kanan, sebelah kiri keburukan. Ah, tapi tu kalabiahan malaikat tu. Kalau berbuat kebaikan kito baniat ajo awak lah dicatat dek malaikat Rakib. Kalau berbuat salah awak lah dilakukan baru dicatat. Ah, ko lah nan akan dihadapkan ka kito bisuak. Iqra kitabaka fi nafsika. Bacalah kitabmu. Cukuplah kamu yang melihat pada hari ini. Ndak ado urang mancaliak suak. Eh, mano kitab anin? Ndak ado carito suak tu. Kito lah asik ado mancaliak. Sasayuik-sayuik mato mamandang catatan amal kebaikan dan keburukan awak bisuak. Sahari tadi kito 30 kali manyabuik urang lah, catat 30. Sumbayang limo kali je. Ah, bapo takorak deh? 25. Sasayuik-sayuik mato mamandang catatan amal kebaikan dan keburukan, ikolah nan akan dimizan, ditimbang, dicaliak. Manimbang itu bukan dilotakan jak manimbang kota dak. Ah, kalau niniak mamak manimbang pakaro, lai dak taunyo, dicaliaknyo, jihad nan ampek ditanyonyo, mano nan punyo tanah pusako tadi, ah, itulah ditimbang tadi. Dicaliak kebaikan dan keburukan kito, ah, barulah kito dimizan. Ah, itunyo kalau umat Nabi Muhammad, apo kecek Allah ka Nabi Musa, "Wahai Musa, kalimat la ilaha illallah itu labiah borek pado bumi dan langit, kalau diucapkan dari kolbu kito, labiah boreknyo pado bumi dan langit. Innallaha harama, basungguhnya Allah mengharamkan baginya, alan nar, disentuh api neraka, man qala la ilaha illallah fi qalbi au nafsi, orang yang berkata la ilaha illallah dari kolbu dan jiwanya, diharamkan disentuh oleh api neraka. Termasuk juo mato yang manangis karano kesalahan. Ainani, kecek Nabi, dua mata, la yamassuhuman nar, tidak akan disentuh oleh api neraka. Ainun bakat min khasyatillah, mata yang takut, yang menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ah, takuik jo Allah ni apo, Pak? Dak mau kito lari deh. Pimo kok ngongau salok Sungai Pua tu, yo lari awak jak situ. Kalau cinapang, kalau ka ditembak, dek urang lai mau kojo lagi. Ka pangkanyo lagi. Kalau takuik ka Allah apo? Mendekatlah kito kepada Allah dengan perbanyak kito beribadah, berarti kito lah bansu-ansu mendekat kepada Allah. Ah, tu nan harus kito usahakan salamo kito menjalani kehidupan di dunia. Jadi, dibawanyo batu, kemudian dicampakkan manusia ka dalamnyo, jak apo warna neraka itu? Ah, katiko datang malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad. Bak aponyo malaikat Jibril ka Nabi Muhammad, "Wahai Rasulullah, ambo takuik ari kini, Rasulullah." Apo sababnyo, kecek Nabi? Allah sadang manyalokan nerakanyo. Tu bak apo neraka itu, wahai malaikat Jibril? Dijawab dek malaikat Jibril, "Dinyalokan dek Allah 1000 tahun berwarna merah." Siranyo. Beda angek kompor gas jo api tek tungku saketek dak? Copek masak deh. Dihidupkan 1000 tahun berwarna hijau. Dihidupkan 1000 tahun berwarna hitam. Itulah neraka. Siapo nan mauni neraka jahanam, wahai malaikat Jibril? Umatmu yang berdosa, yang belum sempat bertobat, ah, itulah nan ka mauni neraka jahanam, kecek malaikat Jibril. 3 hari Rasulullah dak bangkik daripado sujud, apo nan diragukan Rasulullah? "Kaifa ummati ya Jibril? Kaifa ummati ya Jibril? Bagaimana umatku, wahai Jibril?" Ah, itulah tugas engkau, Rasulullah. Kalaulah engkau sampaikan umatmu juo dak amuah mangikut, berarti itulah inyolah hanyo masuk ka neraka karena salahnyo sendiri. Ah, tu nan ditangiskan dek Rasulullah. Tamasuak di waktunyo kan mati, dak ado maragukan Fatimah, dak ado maragukan ka Siti Aisyah. Apo nan diragukan? "Kaifa ummati, kaifa ummati?" Bagaimana umatku, bagaimana umatku? Ah, tu nan diragukan. Kalau kito lai cinta kapado Nabi, parbanyaklah kito salawat kapado Rasulullah. Kalau kito lai cinta kapado Allah, parbanyaklah kito zikir. Kalau lai cinta awak kapado diri awak, parbanyaklah kito istighfar. Kalau lai cinta kapado ibu bapak kito, doakanlah ibu bapak kito. Allahummaghfir lana, ya Allah, ampunilah dosa kami. Wali walidaina, dosa kedua orang ibu bapak kami. Sayangilah mereka seperti mendidik kami di waktu kecil. Wali jami'il mu'minina wal mu'minat, orang mukmin laki-laki, orang mukmin perempuan, al ahya'i minhu wal amwat, baik yang hidup ataupun yang mati. Labiah-labiah lah ibu kito, amak awak. 9 bulan awak lolok dulu di rahim inyo. Dak dapek lolok inyo dek kito kadang-kadang. Kini lah bapampers dak anak kini dak? Sangkek kito dulu dak ado itu. Lun sempat awak uleh mambaleh jasonyo, nyo lah dipanggil Allah. Kito sandang dukuang inyo pai ka Makkah, pai haji, baliak-baliak, lun tabaleh jaso ibu bapak dek kito. Ridho Rabbi, ridho bil walidain, ridho Allah itu atas ridho dua orang ibu bapakmu. Ah, kalau lah ridho ibu bapak itu ka kito, kito ka mandapekkan ridhonya Allah. Ah, tu nan kito cari di dunia, lah dapek ridho ibu bapak, pasti kito mandapekkan ridhonya Allah. Kalau lah ridho Allah ka kito, di mano pun kito ditempatkan, walaupun dimasukkan ka neraka, kalau lah ridho tadi, dak masalah tu. Alai mancaliak kitonyo dak? Kalau kito masuk ka dalam lembaga, dek kasalahan, alai tonak dalam lembaga dek ah. Dalam tansi. Tapi pegawai nan karajo situ, lai tonang situ ah. Tonang nyo, aponyo dimasukkan ka situ. Diagiahnyo gaji. Kalau awak masuk ka dalam lembaga karano salah, ah, ko dak tonang awak tu tu. Ah, itu nyo modelnyo. Jadi, siapo nan kito cari dulu? Ingin sesuatu dekati nan punyo sesuatu. Ingin surga dekati yang punyo surga. Siapo nan punyo surga? Allah. Dekati Allah. Ah, ko caro mendekat tadi, kito cari dengan Al-Quran, dengan ilmu yang benar, sabab ilmu yang benar akan melahirkan pemahaman yang benar, ilmu yang tidak benar akan melahirkan pemahaman yang tidak benar. Di isinyo neraka itu manusia dan batu, penjaganya malaikat-malaikat yang keras. Ah, dak ado kito bisuak dapek kalua di situ. Didaki ado duo gunuang tertinggi dalam neraka. Pertamo Gunuang Dilun, yang kaduo Gunuang Raqabah. Didaki dek urang berdosa, sampainyo di puncak Gunuang Dilun dan Gunuang Raqabah tadi, dicampakkan baliak oleh malaikat Malik ke dalam dasar neraka. "Wahai orang yang berdosa, masuklah engkau kembali ke dalam neraka Jahanam." Ah, jatuah kito ka dalam babaliak. Ah, itulah andaknyo kito terhindar daripado itu. Bapo sababnyo? Kalau neraka adolah api samato-mato, punyo lembah daripado api, punyo bukik daripado api, ah, tu nan kan kito tajuni, andaikan kito masih berdosa dalam kito menjalani kehidupan kito di dunia. Di penjaganya malaikat-malaikat yang kasar, yang tidak pernah membantah terhadap apa yang telah diperintahkan kepada mereka. Jadi, malaikat itu dak ado pernah nyo mambantah ka Allah, tetap nyo patuah ka perintah Allah. Ko kito ko di tongah ko. Partamo, malaikat diciptakan dari nur, dari cahaya, kemudian diciptakan Azazil, jin namonyo, daripado api, diciptakan manusia kito daripado tanah. Nabi Adam, kalau awak dak di tanah, se awak lah. Di apo sakajadian kito? Saripati nan dimakan dek duo ibu bapak awak tu sajadi awak, sakajadi awak dari setetes air yang hina. Kalau ka tinggi derajat kito, bisa lebih tinggi pado malaikat. Kalau ka ondah, ondah pado setan. Nah, iman malaikat totop ajo nyo sampai kiamat, dak batambah, dak naiak, dak turun imannyo. Iman iblis, setan, turun taruih. Iman para nabi naiak taruih. Iman kito manusia biaso, kadang naiak, kadang turun. Kok naiak moleh ndak ah, turun moleh leh stabil. Kadang naiak moleh, turun ompek limo. Ah, dak do soto ciek je leh. Sumbayang dak soto, ita dak soto. Jadi, iman turun tadi, kito lah nan ka tahu tu dak bisa manunjukkan itu. Kalau lah banyak awak sogan beribadah, berarti iman kito lah turun. Ako nan ulang babaliak, diperingatkan dengan pengajian, tawasau bil haq, berwasiat dengan kebenaran, tawasau bis sabr, dan berwasiat dengan kesabaran. Ah, itulah tugas tukang menyampaikan tadi, untuk mengingatkan kito supayo kito jan sampai turun, kok turun bonang iman awak ndaknyo. Ah, kok dak lah diusahokan di dunia, kadang-kadang bisuak di waktu kan mati tu bisa lopi iman awak tu. Bapo dek bitu ye? Di waktu sakratul maut itu, kalau dituangkan lawik ka kungkungan awak, so ka koriang dek awak, bitu awi dak tangguang dek kito. Lapa dak tatahan dek awak deh, litak paruik awak tadi. Ah, datanglah setan lai ka kito. Bak punyo setan. Datang setan maso itu, nyo barupo ibu bapak atau anak dengan cucu. Aia lai kan diminum, nasi lai kan dimakan. Namun samantang pun baitu, duokan Tuhan nan satu, dutokan Nabi Muhammad. Kok mati kito dalam keadaan itu, mati awak dalam keadaan kafir. Artinyo benteng yang disampaikan dek Rasulullah, "La ilaha illallah hisni, la ilaha illallah itu adalah bentengku. Man qala la ilaha illallah hisni," siapa yang berkata la ilaha illallah, berarti dia masuk dalam bentengku, sehingga dia aman dari azabku. Ah, di ujuang tu lewat tambah, kok lah kowo dari ulu, mangko kowo lah nyo ka muaro, kok lah sasek di mamulai, mangko salah lah kasudahannyo. Ah, mano nan kowo dari ulu deh? Mudiakkan sampai ka ulu nak batamu aia nan janiah, iliakan sampai ka muaro nak basobok aia basimpang. Apo nan kowo dari ulu? Dak kaji nan bona nan awak amalkan, tu lah kowo dari ulu tu. Zaman Taura namonyo aia, aia zat diizinkan zat, aia diri diizinkan diri untuk poniangkan diri aku. Lagi suci, lagi haniang, alun indak barsisi, putiah nan bukan bakotoran. Aku bukan mandi di aia, aku mandi dalam kalimah la ilaha illallah. Nyo manyuduak sok bak deh. Nah, lai kalimah, apo yang cucuk sok bak deh lah. Ah, berarti tu urang dulu, lamo dulu pandainyo. Mambuek maubek urang poniang, ambo tuntuik gaji kali apo dek duai. Ramo-ramo si kumbang janti, kotik anda pulang bakudo, patah tumbuah ilang bagonti, bapantang baliak ka jando. Ah, tu duai. Ah, kan iyo babahayo ka duai dek lah. Apo lah labiah ancak nan kito baco? Al-Fatihah, ayat Al-Quran. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin." Golak deh. "Wa la yaziduz zalimina illa khasara." Menurunkan Kami dari Al-Quran obat dan rahmat bagi orang beriman, tidak menambah apa-apa bagi orang yang zalim, kecuali kerugian. Ah, rugi je awak je. Ambo tu dak pandai ngaji lawak-lawak deh. Kalau lah golak, kawan awak lah golak, awak lah golak, tapanjang je deh. Ah, itulah pengajian kita malam kini. Kita tutup dengan doa majlis. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.